wōnṃaanḷọk wōt im meñe kōmeañ iiō. Ak kōnke juon in baj iien, ej itok kōm wāween. Āinwōt aō ba kaṃṃoolol Anij kōnke kōmro kar jar mijak jidik bwe kōmro ḷōmṇak kōmro. Ak kaṃṃoolol bwe kōmro ḷak itok im pād tok tarijet in Wilo in. Enaaj an rūtto ro kar ḷap ej jibumro pād wōt jinoin kein ḷọk. Eñin elukkuun eṃṃan. Būruō ej ṃōṇōṇō. Happy, happy, happy birthday kab happy, happy anniversary. Kōjro letok kabbokbok ilo bwe en ṃōṇōṇō. Toun in an 2016 iiō ko. 10 iiō. Im jet iien ko, bōktok, kaṃṃoolol Anij kōn an kōjparok ḷọk tata kūr in ñan baaṃle in aer ko, utiej im ekwōjarjar. Im aerro kijenmej im tiljek ñan Anij pokake kūr in me eutiej im ekwōjarjar an Anij ñan baaṃle in aer ko. Ilo aerro lale jikin jerbal in ilo Hillside. Im eo juon naan in kōjeraaṃṃan ñan baaṃle in jān team jidikdik eo im barāinwōt ro raar itok peier ñan kōṃṃane iọkwe in aṃ. Im ejjeḷọk bar juon naan eḷap ij lōñ aō bwe eo juon naan in kōjeraaṃṃan. Ṃool tata kōn ami kar kūr kōm, kōmij maroñ in tōpar. Kōmij maroñ in ippān doon in tōpar juon iien eo eṃṃan ilo karōk in pepe an Anij. Kile aolep rūkaki rein jemed ilo tebōḷ kein āinwōt rūkaki Claire, rūkaki Maili, rūkaki in jema im rūkaki in jined. Im ṃanit eo me ewōr kūr rūtto rein im ri eklejia rein, deacon board eo, deacon in jemān, rein eo, im aolep rein raar kobatok. Raar wōj jeḷā meḷeḷe ke ededeḷọk aṃ deacon in kōmeḷeḷe iien in, raar wōj lukkuun meḷeḷe kōn iien ro rein. Raar wōr ñan kōj ilo mour. Im eo juon naan in kōjeraaṃṃan barāinwōt jān ilo eklejia eo ri-mañōj ilo Christian. Im baaṃle ko kajjojo. Im men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan eok, Pastor Ryan im ri rūkaki kein. Happy birthday and happy anniversary, family. Im koṃṃool rūkaki kein rej maroñ letok iien in. Kein bajjek. I like to think about the goodness of the Lord. He gives me everything I need and so much more. So I just wanna lift my hands and say that I love him. I just wanna lift my heart in praise. And I wanna be thankful. I wanna be grateful. I wanna remember everything that the Lord has done. I wanna be thankful. I wanna be grateful. I wanna be, I wanna be, I wanna be. I like to think about the goodness of the Lord. He gives me everything I need and so much more. So I just wanna lift my hands and say that I love him. I just wanna lift my heart in praise. And I wanna be thankful. I wanna be grateful. I wanna remember everything that the Lord has done. I wanna be thankful. I wanna be grateful. I wanna be, I wanna be, I wanna be thankful. I wanna be grateful. I wanna remember everything that the Lord has done. I wanna be thankful. I wanna be grateful. I wanna be, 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 I wanna be. God made me, he made everything. God loves me, he can do anything. If I run over here, if I run over there, God is everywhere, and he loves me. When I look up, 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 I know he's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's word and I search for him, he rewards me, 'cause he loves me. Jemaroñ ke bar letok elōñ kabbokbok ñan Good News rein. Everything. God loves me, he can do anything. If I run over here, if I run over there, God God is everywhere, and He loves me. When I look up, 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 I know He's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's Word and I search for Him, He rewards me, 'cause He loves me. When I look up, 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 I know He's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's Word and I search for Him, He rewards me, 'cause He loves me, 'cause He loves me, 'cause He loves me. Come on, clap your hands. Here we go. That's it. Yeah, we're all in this together and we're having fun. We're here to spread the love of God to everyone. Gonna get a little crazy, yeah, a little wild. Here we go now, come give it a try. Move it to the left now. Move it to the right. Find someone you don't know and give 'em a high five. Stomp your feet louder. Yeah, you guys are doing awesome. Wave your hands up high. Come on. Find somebody else now and give 'em a high five. Let's go. Oh, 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 oh. Innām jemaroñ ke bar letok elōñ kabbokbok ñan ajri rein ijin. We're all in this together and we're having fun. We're here to spread the love of God to everyone. Gonna get a little crazy, yeah, a little wild. Here we go now. Come give it a try. Move it to the left now. Move it to the left now. Move it to the right. Move it to the right. Find someone you don't know and give 'em a high five. Come on, you guys are moving great. Stomp your feet louder. Stomp your feet. Wave your hands up high. Come on, wave 'em up. Find somebody else now and give 'em a high five. Yeah, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Come on, one more time. Move it to the left now. Move it to the right. Find someone you don't know and give 'em a high five. Oh, stomp your feet louder. Wave your hands up high. Wave your hands up high. Find somebody else now and give 'em a high five. Ekwe, eñin ej jeṃḷọkin ikkure ko an ajri rein. Lọmọọr rekar ba 10, ak enaaj ejjeḷọk jikin CA department. Ekwe, rej ba ke rej kọkoṇaik jān kaṇe emān ñan bar tok raan kaṇe tok iṃaan. Ak rej kwaḷọk wōt jilu ṃokta. Kwaḷọk wōt aer ṃōṇōṇō ilo raan in birthday kab anniversary an rikaki in kab kōrā in rikaki in jined wōj. Ekwe, inaaj kajjitōk ippān aolep rikaki in kūtnuuj ro im aolep ajri ro rej jijet ilo jea kaṇe, kobaḷọk ippān ajri ro iṃaan. Im inaaj itok im kiiō kōṃṃane part eo adwōj jiṃor, birthday im kōjeraaṃṃan rikaki rein. Ij kajjitōk ippān music bwe en letok juon al in aṃ iọkiọkwe im birthday. Bar juon alen, happy birthday im happy anniversary. Jemaroñ ke leḷọk bar elōñlōñ kabbokbok ñan department an Kōtnwōj. Meñe emān wōt iaer ak eḷap aer kallimemo. Wōj wōt ñe en kar jutak aolep, en kar lukkuun limoḷọk wōt. Okay. Ewōr juon eo ekkar bwe en itok im ba etan, ak bōktok naan in kōjeraaṃṃan ko ilo etan department in. Inaaj letok ñan leḷḷap in jinem, jibim, jibum, sister in ad, mama in an Kōtnwōj department. Torte bwe en wōnṃaanḷọk wōt im bōktok naan ko an department in. Koṃṃool. Koṃṃool bwibwi. Ekwe ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im ba jet naan ko reiiet wōt, ñan kile Anij ṃoktata, kaṃṃoolol im kautiej e āinwōt ke eo ej iṃaan men otemjej im ej jinoin im ej jeṃḷọkin. Im jej kaṃṃoolol e kōn juon raan eo aorōk ñan juon armej āinwōt an kar tikōn e ba ke ewōr jilu raan ko. Ijoke ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt, ikōṇaan kile rikaki in jemed im karijeran, rikaki rein ijo ilo tebōḷ e im rekarijeran, tikōn eo karijeran, ij barāinwōt president an kōrā, rūtto rein im aolep koṃwōj koṃ ar kweilọk ilo iien in. Ejjeḷọk naan eḷapḷọk inaaj ba kōn aolepen meḷeḷe kōn rainin. Ak inaaj ḷoor wōt āinwōt ekkar ñan iien in. Juon raan eo aorōk. Āinwōt ke ewōr jilu iien ko reḷḷap ñan juon armej im Anij ear kōṃṃan im karōk im letok ñan kōj. Raan in ḷotak, raan in ṃare, im raan in mej. Im raan in mej ej raan eo eḷap an eddo. Eddo ñan kōj im aolepen meḷeḷe. Raan in ḷotak ej juon ṃōṇōṇō eḷap ñan juon baaṃle. Barāinwōt ṃare. Eḷap ṃōṇōṇō ilo raan kein ruo. Ak ñan raan in mej, juon raan eo eḷap an eddo ñan kōj armej. Bōtaab ilo tōmak im kōjatdikdik ke ewōr juon eo ri kaenōṃṃan. Jej baj ba kōn ke jej ba raan eo eddo. Ak ilo kōḷmānḷọkjeṇ kake, ejjab eddo ñe kwōnaaj jar im kajjitōk, Anij enaaj uwaak eok. Im kaṃṃoolol aolepemi wōj ro raar letok peier im jipañ tok kōtnwōj rein nejid wōj im jibwid wōj. Koṃij reitok wōt im lale er. Eṃōj aer ḷe jān joñan eo me raar jab meḷeḷe kake. Elōñ tōprak ko me ajri rein rej kōṃṃani. Jet kein raar kwaḷọki. Eḷaññe koṃ naaj kajjitōk ippāer kōn kobban Baibōḷ, renaaj uwaak. Ekkar ñan jeḷāḷọkjeṇ eo aer. Im eṃōj aer bōk jān rein rej katakin er aolep Jabōt. Im ij kaṃṃoolol ledik rein āinwōt ami meḷeḷe im jeḷā ke lale ajri jiddik juon men eo epen. Elukkuun pen. Jet iien kwōj jañ, jet iien kwōj illu, jet iien koṃ kōnono, kwōj kōḷmānḷọkjeṇ wōt kōn an eddo ippaṃ. Ak ledik rein rej lukkuun kate er joñan wōt aer maroñ. Im koṃij lo wōnṃaanḷọk in ippān ajri rein nejid wōj. Ilju im jekḷaj eo, er rein rej jutak lōñtak. Ilo tōl ko reṃṃantata, ko me jej tōl er ilo jiṃwe im jejjet. Kaṃṃoolol Anij kōn rikaki in jemed. Emaroñ in wawa ioon juon iiō me eṃōj an mekartañeḷọk raan eo an. Ak jaar leṃaantak ñan adwōj ippān doon, ilo kijen doon, ṃōṇōṇō ippān doon ilo jota in rainin. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij kake bwe Jemaroñ in koba ippān doon, emaroñ in kokoba kōj ippān doon ilo jota in rainin. Im eṃṃool ro raar itok jān kōtnoj rein im leḷḷap rein jineer. Kōmij lukkuun ṃōṇōṇō im kaṃṃoolol ro raar itok jān ijoko rettoḷọk ñan aer jibadektok iien in bwe kōjwōj en ippān doon. Ekwe, ejjeḷọk naan aorōkḷọk im ḷapḷọk inaaj ba bwe ejabwe jeḷāḷọkjeṇ ilo ña. Ejjab ri-jipija ij kate kōn ke letok ñan ña. Im ña ij juon jinen kōtnoj rein. Ij leḷḷap ñan er ilo tōl er ilo jet men. Eḷap wōt an ledik rajjibū im nejid tōl er ilo katak ko reṃṃantata. Im inaaj bar leḷọk ñan ledik ej. Ekwe eṃṃan, koṃṃool tata leḷḷap. Ekwe im jabdewōt jān kōtnoj, ikōṇaan kaṃṃoolol aolep bar juon alen. Im jeḷā naan eḷapḷọk, happy birthday bar juon alen im happy anniversary. Koṃṃool tikōn kōn aṃ kar maroñ kōtḷọk tok ñan department in bar kōjepḷaak wōt iien in. Koṃṃool tata. Ekwe jen bar kabbokbok department eo an kōtnoj ro nejidwōj. Ekwe bar letok kabbokbok ñan eklejia e. Kōjeañ naaj kijenmej ippādeañ kōn ruo al, ruo wōt al im renaaj kōṃṃane wōnṃaanḷọk wōt im āinwōt kar ruo ṃoktaḷọk. Eṃṃan. Ekwe, wōnṃaanḷọk. Happy birthday im happy anniversary. Jebōt. Ak kwō jab kimin, kwō jab, kwō jab. Kabbokbok, kabbokbok. Happy birthday. Bar kabbokbok, bar kabbokbok. Epeḷḷọk ñan aolep, aolep. Ñe jemaroñ kile rūkaki rein jemān ṃokta bwe ren rūtto rein ad ilo line tebōḷ kein bwe ren wōnṃaanḷọk. Epeḷḷọk, ekwe, wōnṃaanḷọk. Wōnṃaantok. Eṃṃan. Jemaroñ ke bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan music, relukkuun kijenmej. Rikaki, im rikaki, ṃōttan wōt program in im pojak kein an eklejia rekar kōpooje tok juon men in lewōj ñan eok. Aolepen baaṃle ko ilo eklejia rein im rej pād ilo iuṃwin tōl im kōjparok eo aṃ. Im ear jab kōṇaan pād wōt ak kōn ippān doon, eñin emaroñ tōpar envelope in ij jibwe. Im meñe ejjab jeje, ak in wōnṃaanḷọk wōt im riiti. Happy birthday. Happy 63rd birthday. 36th birthday, Pastor Ryan T. Purum, jān aolep ro nejiṃ, kobaḷọk rikaki Glenn im baaṃle eo an, ilo eklejia in an ilo Full Gospel. Anij wōt en kōjeraaṃṃan eok ilo rainin aṃ, barāinwōt ilo iien anniversary in amiro. Im ejjeḷọk naan in ij ba bwe in leḷọk ñan eok tōllọkin, ak ij wōj wōt im lewōj envelope in ñan koṃiro. Baba Anij en kōjeraaṃṃan koṃiro. Koṃṃool tata. Koṃṃool tata, Secretary Angelina. Ekwe, āinwōt aō ba jab buñ tok bato ekakūmkūm. Ñe kain eṇ me ejjañin kar jojo neen lọjet me aibōjbōj, ekwe iien kōttañalñal. Im jab buñ tok bato me iien kōttañalñal. Kōjeañ naaj bar koba ippān doon. Ekwe kōjeañ kabbokbok. Kabbokbok e. Ekwe. Happy anniversary to both of you. Happy birthday. Ekwe, pija ṃokta, pija ṃokta ilo keke. Aolep jutak, ña ij kajjitōk ippān eklejia bwe kōjeañ bar jutak aolep ṃokta jān an rikaki rein jemād itok im kattōk kek. Ekwe, aolep jutak wōnṃaantak, ep, ippān an musical, ep. Happy birthday, anniversary, ep. Happy birthday and anniversary to both of you. Ñan in bōnbōn ñan jilu, ñan in bōnbōn ñan jilu, koṃro naaj jibwe pein doon. Happy birthday anniversary to both of you. Etal wōt, etal wōt. Happy anniversary and birthday to rūkaki in kōrā in rūkaki. Happy birthday anniversary to. Okay, jibwe pein doon, babōk ṇe, eto babōk ṇe, eñṇe, ekwe, ep, al wōt, ep, wōn, al, juon, ruo, jilu, happy birthday, happy anniversary, ḷōmṇak, happy birthday, jeraaṃṃan. Ep, music. Jej letok bwijin, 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 bwijin kabbokbok ñan Mr. and Mrs. Ephraim. Jeraaṃṃan. Koṃro lukkuun eṃṃool. Im lale doon. Koṃro lukkuun eṃṃool. Im jouj ñan doon. Ejjab lale Ekwe, kattōk keik, kōrā ro, kattōk keik im ajeje. Eṃṃan, ekwe, bar bwijin, bwijin, bwijin kabbokbok ñan Mr. and Mrs. Ephraim. Rejeraaṃṃan im jelukkuun barāinwōt jeraaṃṃan. Bwe jej lo juon jerbal etōprak im jej lo jeṃḷọkin. Āinwōt ad meḷeḷe ke jebuñtok jeṃḷọkin iien in kiiō im Ekwe ña inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kaṃṃoolol, kwaḷọk aolep naan in kaṃṃoolol ilo etad wōj ri eklejia. Ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol Anij bar juon alen im kaṃṃoolol e kōn an kalikkar an jouj ñan kōj wōj armej. Kein karuo ikōṇaan kaṃṃoolol rūkaki rein jemed, rūkaki in jān Waimea, rūkaki Glenn, im men kōrā jeraer, tikōn, kōrā jeran im lōḷḷap in im aolep rūtto rein ad, im tikōn ro ṃōtta rejjab kobatok ilo utaṃwe ko me jej jab maroñ eḷḷā ioer. Naan kile er im kaṃṃoolol er. Kōn an kōjenolọk juon kile ñan aolep ro in ṃōttad raar kobatok jān peḷaakin ilo in, im eḷaññe ebar wōr ilo ijoko tulik in ilo in. Kōn an bar kile koṃ ilo etan eklejia in adwōj. Ikōṇaan kōjenolọk bar kile im kaṃṃoolol ñan leḷḷap in jined me ej kōtḷọk iien kein, ak ijin bwe jen kōṃṃane iien kein ad. Jeḷā ke renaaj baj itok wōt im kaalikkar, rūkaki rein jemed, eḷaptata rūkaki in me enaaj itok im jemed eo enaaj itok im kwaḷọk aolep naan ko āliktata. Miss K, thank you for giving us wonderful day. Kōjeañ kabbokbok Miss K ṃokta, kaṃṃoolol ñan Miss K. Im laḷtak wōt ikōṇaan kaṃṃoolol aolep ri eklejia kōn juon bōro eo me ekar peḷḷọk jej lo jọteen in an jeṃḷọkḷọk iien in. Jeḷā ke ñe ear jab koṃ ke, eban kar aolep men kein. Ak kōn juon būruon iọkwe, būruon ettā, būruon karejar, eḷaptata jerbal ippān doon ilo ad roñjake eḷaptata naan kein an Anij ilo an rūkaki rein jemed katakin kōj jān iien ñan iien. Ij tōmak ilo kar mour ko ad ṃokta ñe jenaaj kalimjekḷọk, ebwe an kar ejjab jet mour ko reṃṃan. Ak jeḷā ke kijejeto im eḷaptata iọkwe Irooj ilo aer kate er bwe ren katakin kōj. Jej lo elōñ oktak ko ilo mour kein ad. Im jelukkuun kaṃṃoolol Irooj bwe ej jerbal ibwiljid wōj āinwōt an kaalikkar bwe men otemjej rej jiṃor jerbal eṃṃan ñan ro rej iọkwe e, ej alikkar jọteen in. Kōn an kaṃṃoolol bar juon alen, meñe rej jako ijin, rūtto ro aer tebōḷ kein, kōn an bōk ilo etan eklejia in im bar kaṃṃoolol er bwe en eṃṃan ijin im peḷaak im meḷak ad reito reitak im kōṃṃane program kein ad ñan rūkaki rein jemed. Kōn an kile rūtto rein aer tebōḷ in, ekoba rūkaki in jemed, rūkaki Glenn, kōn tebōḷ kein barāinwōt im cooler im jerbal kein. Eḷaptata kaṃṃoolol rūkaki rein jemed. Jeḷā ke ñe raar jab itok, eban kar wāween in. Ak kōn aer ro kar eọroñ kūr in an eklejia, meñe ta emootḷọk raan eo an rūkaki in im anniversary aerro, ak raar roñjake kūr eo an eklejia ñan mour kein aerro. Ilo ad āinwōt jet ro rej jijet jutak ilikin ñan katakin, ejjab ilo jabdewōt ak naan in Anij. Jejeḷā ke naan in Anij ej oktak im kōṃṃan oktak ilo mour an kajjojo armej, jekdọọn wōn kwe. Im eḷap aō lukkuun kaṃṃoolol er, jeḷā ke jerbal kein rejjab pidodo. Kwaḷọk naan in Anij ejjab pidodo. Ebōk maroñ im ebōk aolepen tarlepen mour an kajjojo armej. Ak jej kaṃṃoolol Irooj, kaṃṃoolol Jetōb Kwōjarjar kōn an jerbal ilo mour kein an rūkaki rein jemed im jined. Eḷaptata rein me rej lale kōjwōj. Im eḷap aō lukkuun kaṃṃoolol. Ekwe ñe elikjab naan in kaṃṃoolol, ekwe kaṃṃoolol Irooj bwe emeḷeḷe aolepen men otemjej. Im kwōmaroñ likjab ippa ak kwōpād ilo aolep kile ko an im jerbal ko reṃṃan, Anij eo ej bōk nōbar im aiboojoj. Ekwe, emaat jenje ri eklejia, kōjeañ kabbokbok bar juon alen ñan rūkaki rein jemed kōn juon jerbal etōprak ilo aer kar roñjake kūr in adwōj. Ekwe bōlen ñe ewōr eṇ ebar kōṇaan bōk kuṇaan ak ṃokta jān aō naaj kōjepḷaak im leḷọk ñan rūkaki in jemed, rūkaki Glenn, eo enaaj bōktok aolepen jeṃḷọkin iien in, kiil iien in adwōj ippān Anij. Ekwe bōlen inaaj ṃokta letok ñan erro, ejiṃwe im jejjet ñan rūkaki rein jemed. Ñe ewōr jabdewōt naan in kaṃṃoolol, kile, aolep men renaaj ba ñan kōjeañ, ekwe kōjeañ pojak in roñjake. Ekwe kōjeañ kabbokbok erro bar juon alen. Ekwe inaaj jutak bwe in kwaḷọk aō kautiej ṃoktata koṃeañ ri eklejia kōn pojak kein koṃ ar kōṃṃane ilo rainin. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im ba jidik, kōjeañ maroñ ke kabbokbok ri lotok rein adeañ rekar lotok kōjeañ jān ṃail ko reḷḷap. kab rettoḷọk. Ijeḷā ke errāān kaṇ kab rej pād ilo jet bar aer ṃakūtkūt, ak raar cancel e kōn aer kar ṃōṇōṇō in roñjake kūr eo an eklejia in bwe ren itok ilo jọteen in rainin. Im koṃeañ eṃṃool, rikaki ro ilo Waimea kab deaconess in im family eo an, leḷḷap in jined wōj ilo jọteen in. Okay. Iban ba eḷap naan bwe āinwōt ami wōj jeḷā ke ṃōttan wōt jidik im jete in awa, ta jidik, 12 awa. Ṃōttan wōt jidik awa in ad wōj bōrat jān doon. Kaṃṃoolol Anij bwe elōñ ri jerbal rej pojak in naaj eṃṃakūt ilo awa kaṇe rej itok ak kōnke iien in im ebar ejjeḷọk iien, ikōṇaan deacon koṃṃool tata. Ilo etaṃro liin, im ej ṃōttan wōt kaṃṃoolol kein me an family in, āinwōt ami lo ilo jọteen in rainin, ikōṇaan kaṃṃoolole liin kōn ḷōmṇak kein reṃṃan, kobaḷọk ippān family kein rekar bar letok peier im jipañ bwe kōmin bar pojak ñan koṃ ri eklejia ilo jọteen in rainin. Im kaṃṃoolol family kein me rekar lolojake tok men kein im aolepen pojak kein an iien in relukkuun in aiboojoj im kab eṃṃan. Im ilo ṃool kōmro ban kar afford e bwe kōmro ḷajier eo an kab lijier eo an. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe kōn iọkwe eo an, kōṃṃan bwe jen utiej ilo kūr eo an kab ilo jerbal in an Anij. Im āinwōt ami kōmeḷeḷeik ilo jọteen in, kōmro kar bwebwenato ippān Sierra kōn mour ko amro. Im errāān kar ettōñ kōn kōmeañ bwe kōmro bwe jet iaan meḷeḷe ko āinwōt aō kar ba ñan ḷadik rein. Ñe kōmeañ ej campus boy jejjoḷọk, ñe rej birthday im jejjoḷọk men ñan laḷ, aolep campus boy rej tubar ippān ñan laḷ. Ak ej kab wōr juon birthday ij kab loe ke ḷadik rein, Sierra rein, rejjab tubar ippān kein. Job im kōmedwōñ bwe errā ejjab ilọk ñan e. Im ij ba ta ḷe ba, eoktak birthday aelōñ kein jān aelōñ ko ad. Im ij kaṃṃoolol Anij. Ekwe rikaki deacon ro remeḷeḷe kōn mour kein amro, ilo ṃool erro ṃaanṃro, ke erro kar kọkoṇ mour in pālele aerro. Ilo ṃool kōmro kar juon iien ikar pād ilo jabōle, ṃweo jabōle. Im rikaki deacon ro ekar itok im kajjitōk ippa eḷaññe eṃṃan ippa bwe kōmeañ juon wōt jān ameañ kar jutak ak kōn jet utaṃwe ko ejjab kar jejjet, ak jelukkuun kar kōṇaan. Im ilo ṃool ke rikaki deacon ro pād aerro, ejjeḷọk ejeḷā kake kar. Juon naan ekar ba ñan kōmeañ campus boy ba, koṃ emaroñ turi lọmọtọ, koṃ ban turi būruō. Kōmeañ ejaje ke ej letok an pepe ñan Erika. Im ij kaṃṃoolol Anij bwe Erika kab liin erro ejjab bar toḷọk jān doon. Im kaṃṃoolol Anij kōn kūr im pepe eo an ñan family in. Āinwōt amieañ kōmeḷeḷeik ilo jọteen in, ij kaṃṃoolol bwe kōrā eo jinōmro ebar pād ijeṇe. Jinen liin. Ekwe juwelik, ij tōmak elōñ jet iaami rejeḷā. Kaṃṃoolol e kōn mour eo an. Ekwe, ñan kōṃōkaj bwebwenato in amro, ekar jab pidodo, elōñ alen, āinwōt ikar ba ñan e ke, ke jinoin aō roñ ke itōn ej kab baj Kūrjin, im 3 iiō ke rej ba itōn elọk ñan ia eo, Fiji ke. Ear ba kar kūmḷọk būruō ij ba eban ñe iban kwaḷọk aō pepe ak liin itōn ke elọk ñan Fiji. Juon workshop. Iban meḷọkḷọk, ikar kōṃṃane juon aō text ḷọk ñan e. Bwe kōn etan aer ba joḷọk mour bwe en lale ṃōk epojak ke. Rikaki Glenn ej itok. Eṃṃan, ij kaṃṃoolol bwe ekar eọroñ eō. Ñe ear jab eọroñ eō, eṃōj ṇe ij kar jorrāān. Ij kaṃṃoolol Anij bwe ekar etal ñan Fiji. Ṃōṇōṇō in bōk bwe ikar kajjitōk ippān, kwō ṃōṇōṇō kein kōṃṃan errā ippa kōn juon bujen in jemjerā. Āinwōt Christian dating, im ekar ba eṃṃan. Etal ñan Fiji im ḷak rọọltok. Ekwe, eñin iien eo me kōmro kar lukkuun 3 iiō in amro date doon. Kōmro jañin kar meḷeḷe kōn pād eo an tikōn eo ri men ilo aerro noje wōt jān aolep. Kōmro kar lukkuun alikkar bwe kōmro kōn ilọk im āinwōt aṃ eañ jeḷā ke elōñ kain Christian deity ko me jej katak jān rikaki ro ad. Im rikaki Ronald ekar lukkuun katakin kōmeañ kilen kōjparok Christian deity. Im date ilo meram, kab lale doon, ijoko ettoḷọk jidik jān doon, im bwebwenato ilo men ko an Jetōb ko me rej katakin kōj im eḷaptata kōṃṃan bwe en kwaḷọk. Im ālikin iiō in deity doon, ekwe, ekar jab pidodo bwe āinwōt ami wōj jeḷā, kōmij kar ri ṃṃan im kōm ñak eañ ṃōrōk ak kaṃṃoolol Anij kōn jerbal in bwe jerbal in ej katakin kōj repeḷtan men ko reṃṃan Anij ej kōpooji ñan ro rej iọkwe e. Im juon wōt, juon in āinwōt in ilo jọteen in rainin. Im jān raan eo ikar kōjparok liin ñan kiiō, ekwe ij jañin regret e decision eo aō kōn an kar Irooj letok juon jiroñ eo ettā būruon, juon eo me ejeḷā kōttāiki, im iḷak kar jeraaṃṃan tok ñan rainin ñan kiiō, iọkwe aṃro ekabwide. Etan aer ba kakijeek ke. Im kōnke jej jeḷā ñe jej iọkwe doon ilo jerbal in, eṃṃanḷọk bwe iọkwe eo an Anij ñan mour kein ad. Ekwe, jān baaṃle jidikdik e āinwōt aō ba en kar lukkuun lōñ naan in kar kwaḷọk ak ri eklejia koṃeañ eṃṃool. Ijeḷā ke ekar bōk aolep maroñ kab aolep iien ko ami bwe koṃwin kōpooj pojak kein. Ilo ṃool ej kab baj juon kōttan an eklejia in kōṃṃane ñan kōm rikaki ro. Ña ij kaṃṃoolol ereañ tikōn e laḷtak im aolep ri tōl rein kōm ar ijjino ippān family in an rikaki Glenn im juon wōnṃaanḷọk eṃṃan, juon ijjino eo eṃṃan ñan er bwe ren kowōnṃaanḷọk wōt jerbal kein ilo ilo in. Im kōm ar jab kajjitōk, kōmro ar jab rikaki Glenn pooje er, ak kōn aer rūttoḷọk, ekwe er in rekar make kōṃṃane decision kein reṃṃan im reaiboojoj. Bar juon alen ri eklejia koṃeañ eṃṃool. Tikōn Reno, im aolep ri tōl rein, jān dik ñan rūtto im rūtto rein adeañ, koṃeañ eṃṃool tata. Kōn kijejeto kab iọkwe eo ami ñan Anij, eñin ekōṃṃan bwe jọteen in en lukkuun in kanooj in aiboojoj. Ejjeḷọk naan ñan kōmeḷeḷeiki joñan ṃōṇōṇō eo an būruon family in kōn ami kōṃṃane ñan armej rein rettā wōt ilo mour ak kōn ami iọkwe jerbal in kab iọkwe Anij, alikkar ilo ami kōṃṃani men kein. Im ejjeḷọk men kōmij aikuji bwe kōmin prove ke koṃij iọkwe kōm im jutak ilikin kōn jerbal kein reṃṃan koṃij kōṃṃani ilo jerbal in an Anij. Bar juon alen ri eklejia, koṃ kanooj in lukkuun in eṃṃool tata jān būruon family in. Jān aolep ro rekar kōpooj ṃōñā kein ñan pojak kein an iien in, ñan aolep bakūtkūt ko kar rainin im poub ko rainin, jān awa ko ke jibboñ ñan kiiō, ekwe, family in ej kōṇaan lewōj juon naan in kaṃṃoolol. Eḷap, im āliktata im ejjab diktata ilo ejja wōt kilaan wōt kaṃōṇōṇō jọteen in. Irooj en kōjeraaṃṃan kwe im kōjparok eok turin mejān en romaak eok im jouj ñan eok. Iọkwe eo an en ilo kwe aenōṃṃan ñan eok. Irooj en kōjeraaṃṃan eok im kōjparok eok turin mejān en romaak eok im jouj ñan eok. Iọkwe eo an en ilo kwe aenōṃṃan ñan eok. Amen. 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 Eo en āindein, Irooj en kōjeraaṃṃan koṃ im kōjparok koṃ. Turin mejān en romaak ioṃ Im en jouj ñan koṃ. Iọkwe eo an, ekwe en kalbubu koṃ wōj jān dik ñan rūtto. Bar juon alen, Anij en kōjeraaṃṃan aolep im koṃ lukkuun kanooj in eṃṃool tata. Jeraaṃṃan lo naaj boñūn in. Eṃṃool tata tikōn, inaaj bar kōjepḷaak wōt ñan eok. Emaat jabdewōt jān family in. Ekwe. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō kōn iien in en ba amen. Ṃōttan karōk ko an Anij ñan kōj wōj kajjojo. Naan kaṃṃoolol tikōn in, naan maroñ in kile bwe in maroñ in bōktok jeṃḷọkin iien in. Kōj jaar ṃōṇōṇō jān jinoin ñan kiiō. Ej Alpha, ej Omega, im jej aikuj jab meḷọkḷọk karōk kein, wāween kein, āinwōt juon ad Anij eobrak kōn tūriaṃo im jouj im iọkwe. Jen wōnṃaanḷọk im kōjepḷọk iien in kōn jar. Jen jar. Reiwōj ñan eok am Anij, ḷapḷap Jememej ilañ, eo ej letok karōk plan ñan armej ro doon. Im kōmij kaṃṃoolol eok kōn wāween kein, karōk kein aṃ reṃṃan. Im kōmij kaṃṃoolol eok jān jinoin aṃ kar kobatok ilo awa ko relōñ remootḷọk ñan kiiō kōmij lo ṃōṇōṇō lañlōñ eo kwaar letok ñan kōm wōj. Baaṃle kein aṃ ñan am maroñ in witness e aiboojoj in aṃ ilo raan lōñlōñ kein ilo 2065. Ilo mour in an rikaki in kab koba anniversary in aerro. Jet raan ko me eṃōj aṃ kar letok ñan kōm armej im kwaar karōkitok ñan kōm bwe kōmin kōṃṃani im jab meḷọkḷọk karōk kein ñan kōm armej. Im ṃōttan karōk ko ruo ilo jọteen in rainin rej koba ippān doon āinwōt karōk ko jilu. Ej juon im ruo iaer, ej ḷotak im barāinwōt ṃare. Aolepen men kein ej an kile aṃ Anij. Im kōmij kaṃṃoolol eok kōn mour kein aerro. Im aṃ maroñ kar kobaḷọk ilo mour kein aerro ilo kōjparok, oṇaake, jouj, im barāinwōt iọkwe eo aṃ ñan erro. Emaroñ waḷọk ilo aiboojoj eo ilo jọteen in rainin ilo aṃ kar joḷọk iien ko aṃ raorōk im kobatok ñan iien in im lale kūr in aṃ ñan mour in aerro. Kiiō ro ej pojak kiiō in wawa ilo juon iiō ekāāl. Im ña ij kaṃṃoolol eok Anij kōn mour kein aerro. Kiiō ilo aṃ kar pād jān jinoin ñan kiiō, kōmij pād ilo jeṃḷọkin iien in. Ṃokta jān am naaj jepelḷọk jān doon, kōm kōṇaan bar bōjrak ijin im lewōj kōm make Irooj ilo jepḷaak in aṃ. Āinwōt kwaar kōjeraaṃṃan iaḷ ko aṃ tok ñan ijin me kōm ar ialaleḷọk im kōpooje ñan am maroñ in kar koba ippān im barāinwōt ippān rein karijeraṃ. Im kiiō ṃokta jān am jepelḷọk jān doon, kōmij kọọre aṃ Jetōb Kwōjarjar bwe en kōjepḷaak kōm ilo aenōṃṃan āinwōt aṃ kar bōktok kōm ilo aenōṃṃan. Ñe ear lōñ men otemjej ren kar bōk jikier ilo jọteen in rainin, kōmij kūr ñan juon am Anij emour eo ej kōjparok armej ro doon, an kalliṃur eṃool etiljek im ej mour. Barāinwōt rein me rej kijoñ ṃail kein relōñ im rej itok jān jokwe rettoḷọk. Kōjeraaṃṃan iaḷ kein aer Irooj. Ṃae iien renaaj bōjrakḷọk ilo jikin kakkije ko aer Irooj. Im kōjeraaṃṃan aolep bōro otemjej ilo jọteen in rainin im āindein ilo am kōṃṃani iien kein ñan doon. En jab meḷọkḷọk, kōmin jab meḷọkḷọk iien kein bwe karōk kein ej aṃ Anij ñan kajjojo armej rein aṃ. Juon in wāween eṃṃan ilo am bōk kuṇaan doon, jipañ doon, oṇaake doon, jouj ñan doon, eḷaptata iọkwe eo aṃ. Kōnke eñin laḷ kein ej jet laḷ ko reḷḷap. Epen mour. Āinwōt am roñjake bwebwenato kein im men in bwilōñ kein kōmij maroñ in kōṃṃani ñan doon. Ilo aṃ kōṃṃani ñan doon Anij, kōm maroñ in jipañ doon. Ilo an ejjeḷọk aṃ maroñ. Men in ej kwaḷọk wāween aṃ oṇaake doon im kōjparok doon āinwōt aṃ kōṃṃane ñan kōm. Kwōj juon am Anij in kake, kwōj juon am Anij in men otemjej, im kwōj juon am Anij in miracle. Kōmij mour ñan juon Anij eobrak kōn men otemjej. Im eñin en ḷōmṇak ko am kein ilo am wōnṃaanḷọk ilo jerbal in am, ilo am jibwe pein doon ilo oṇaake im kōjparok doon. Im barāinwōt ineek an doon eñtaan, ineek an doon ṃōjṇọ, im barāinwōt ippān doon kaki. Ejabwe naan in kūr kein im jar kein am ilo wāween kein kwōj karōki ñan kōm. Eñin eṃṃakūt bōro otemjej bwe en waḷọk aiboojoj in ñan armej rein aṃ. Lewōj baaṃle in im aolep baaṃle otemjej ilo am naaj jepḷaak jān doon. Ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist am Irooj im Ri-lọmọọr. Juon in iien eṃṃan Irooj, ilo am naaj kiki āinwōt ri mej. Ilo an kiki aolep naaj nerve ilo ānbwinnūṃ. Kōmij jar Irooj bwe kwōn kōjparok kōm im letok vision kab letok dream ñan mour kein am bwe en wōr am kōttōpar ilo am pād im mour ilo laḷ. Juon armej eo ejjeḷọk an dream im ejjeḷọk an vision, Anij, juon armej eo ejaje kōn ankilaaṃ Anij. Juon armej eo ejaje kōn aelōñ in kiiñ eo. Eñin men ko rej waḷọk ñan kōm rainin ilo am kijenmej ilo jerbal in kab wōr kōjatdikdik. Bar juon alen Irooj, lewōj aolepen rein im kōjepḷaak kōm ilo aenōṃṃan. Kaki kōm ilo juon boñ, ṃae iien raan eo ilju ñe ankilaaṃ kōm naaj ruj ḷọk bar owar im jar ñan eok. Ñe jab, ekwe Anij, aelōñ in kiiñ eo kwaar kōpooje ñan kōm kajjojo armej otemjej rej tōmak eok im rej itok ñan iaḷ eo, ṃool eo im mour eo. Bar juon alen, lewōj aolepen rein ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist am Irooj im Ri-lọmọọr. Kōjepḷaak kōm bar juon alen ilo aenōṃṃan. Ij jar im ba koṃṃool wōt in Jesus' name. Jen jiṃor ba amen ippān doon.